Je crève à la mer. L'aveugle, le fou, celui qui crève, touché d'un arthrite dans son navire cabré, roulant dans l'indigence, brisant la houle en tenant la sagaie. L'apatride au veston crade apocopé jette la bague à la baille loin de la baie sous l'angarie agacée. Je crève sous la herse, sous des yeux sadiques, sur mon cœur, mon texte déjà apocryphe. J'ai traversé les orgies sans bacchantes aux risibles créances où l'on dansait sans corps en chantant la mort lente. Voiles à l'aperçu sagaces des faux marins, tirant sur la corde du pendu sagace. Mutins mesquins aux pieds malins, aux pieds l'écrivain, à boire pour le capitaine décapité. Le second menotté trinque sous le pont. J'ai la rime à la rame sur mon rocher noyé. Promettez, plus jamais, promettez pour rien. La vague frappe mon torse comme la phrase l'âme attendue. Et puis l'été la trêve, je me suis bien défendu. Je crève la plume à la main, et puis l'hiver la crève, je me suis bien défendu. Malaise du haut de la falaise, l'écharpe m'échappe dans l'azur, j'ose la fugue marine balèze, la baleine assure. Je crève la bouche ensablée, enfermée dans un château de fable, bouclé pour un son défendu. La galère a des bras pour prendre la mer. Incendie dans les combles, le navire chavire, trop jeune pour le naufrage. Je plonge j'attends la sauveuse d'orphelins, mais je coule sans vigilance dans les fonds profonds où j'entends la sentence. Je crève sous le glaive, l'âme de fond possédée, je traverse l'Élysée sous-marin en serrant contre moi mon cœur, mon livre incertain. Ai-je le cœur à la mer? Ballotté comme un idiot, j'ai crevé ma bouée d'indécision pour suivre un démon fantôme sur son vaisseau enragé baptisé par l'orage. À moi la fugitive meurtrière, meurs, mais meurs donc libre. À boire pour le capitaine décapité. Bonjour, vous écoutez Comme en passant, je suis Xavier et j'espère que vous allez bien. Voici le 21e épisode du podcast À boire pour le capitaine décapité. Les autres chemins. Je ne connais pas l'ennui, soit que je songe, soit que j'écrive, la solitude ne me prive que de l'embarras servile et des mensonges. J'admire seul la belle pensée qui arrive. De café en café, de nouveaux pays se découvrent, à l'ombre de ma plume appuyée, maladroitement dessine le rêve trahi, tant de gouffres où je ne suis pas effrayé. J'irai vers la femme qui a vaincu l'ivresse, malmenée par l'enfance inquiète triomphée, qui aura ce regard sans plus de détresse, mais faite pour un siècle qui n'est pas encore né. Je nagerai pour elle dans le fleuve affolé, dont l'eau pourpre accueille les corps à l'abandon, aimons-nous de la rive les voir tomber, c'est pourtant là que nous nous retrouverons. Où vont-ils tous dans leur marche accompagnée? Ils semblent partager l'évidence de leur vie, et les heures seules ne troublent pas le clair tracé de leurs allées, car ils vivent l'après-midi. Peut-on être accompagné sur d'autres chemins, enseveli sous les jardins sinistres et sombres, dont les fleurs pâles et tristes s'arrachent à la main, où sous la lune le poète marche sans encombre? Pourquoi marcher au-dessus de l'onde fragile quand on peut y plonger? À la lueur d'un phare, le vaisseau aux voiles en démence cache les îles où la tribu m'attend, je rentrerai tard. Fendez la vague, abattez les mâts sans crainte, nous partons affronter la tempête aimée, remonter le fleuve et laisser notre empreinte, où le sang de l'œuvre se mêle à l'eau salée. Avant d'être un fantôme, j'étais. En résumé, c'est simple. Je me suis baigné avec des yakuza, à Kinshicho, le sourire aux lèvres, l'air de rien, j'ai trouvé ma muse. Je suis tombé au moins 4 fois amoureux, et dis pas de n'importe qui. J'ai écrit ces textes sur un blog que j'ai baptisé « Un fantôme à Paris » parce que ça sonnait bien, parce que quand je l'ai créé, c'est ce que j'étais. J'errais dans Paris, dans ma blessure ridicule, mon amour propre ou mon amour tout court. J'ai pensé à toi presque chaque jour. Je dis presque, parce qu'il y avait ces moments d'indifférence et ces moments de bonheur où tu n'existais plus. Tu peux me trouver ridicule, me trouver fou, t'es bien dingue toi aussi. J'ai marché sous l'orage, dans une montagne à Kyoto, sous les portes rouges et les bambous verts, comme dans les films que j'aimais. J'ai rencontré des gens sublimes, j'ai rêvé d'une voyageuse. J'ai écrit des vers, des nuits entières, dans un bar à Tokyo, où l'on discutait de toiles célèbres, des livres sur le comptoir. J'ai répondu poliment à des prostituées dans des coins glauques. J'ai joué de la guitare pour des randonneuses, traversé Berlin de nouveau, New York sous la violence d'une tempête. J'ai appris des mots de russe, d'italien, de japonais. On m'a récité un poème en haut de la tour Eiffel. T'étais pas là quand il s'est produit des drames et que j'ai pas versé une larme parce que j'étais triste et que ça se fait pas. J'ai marché la nuit vers Akihabara, déçu dans ma solitude. Je me
suis rendu compte que j'avais été un connard comme tout le monde, avec ses peurs de l'abandon, et j'ai mis du temps à me défaire d'une colère, d'une rage comme seuls les imbéciles et les poètes en connaissent, des rages de tarés trop sensibles qui partent au quart de tour. Il a fallu le trouver, ce lieu où voir le monde sans haine, regarder l'autre comme autre et non comme fantôme, fantôme de soi. Sinon, on fait comme si Proust n'avait rien écrit, comme si Platon n'avait pas existé, comme si l'univers n'existait pas, comme si les trous noirs étaient des allégories mystiques débiles. Pendant quelques mois, j'ai marché dans Paris, je rejoignais la tour ou les arènes aux aurores, et j'écrivais assis, insomniaque ou somnambule ces quelques billets. Sous les yeux des rares passants pour qui j'irais sinistre, je m'adressais aussi à vous car j'étais accompagné. Pourtant, ma chère, car tu m'es chère, je n'ai plus peur de l'abandon, mais d'une chose bien plus terrible. En résumé, c'est simple, je suis tombé en poème. 46. Je fumais sans lunettes. Je fumais sans lunettes sur un pont oublié, tôt le matin quittant la prie. L'air était sec et froid, été, plus à peine que quelques élans de lumière sur le mont et rondeurs de feuillage. Bientôt les arabesques fugaces, les valses et d'invisibles caresses. Des rues et des places, des nues et des traces. 7 juin 2013, il est 1h11 encore. Je t'ai croisé l'autre jour, tu errais aux Invalides, au parc Monceau devant la tour, tu hantais d'une autre fois les stations, les abris, je t'ai vu monter dans chaque avion, à Roissy. T'étais pâle et tu souriais comme un alchimiste en fusion. Que faisais-tu ? Tu disais « j'ai pas tout vu ». Nos lissions de coquilles à la vue de la nuit, jetant l'œil par ça pour voir mieux, bien malgré. Oui, t'as vu ? Tu as vu quoi ? Que le passé n'est plus tout en étant ? C'est tout ce que tu sais faire ? On ouvre les yeux, et l'on dit « ouvre les yeux, bon sang, t'en as pas marre d'être myope, de voir que dalle, de répéter les mêmes conneries, de pas voir la moitié de ton corps, de pas savoir la moitié de tes torts. Il est où mon four, mon bec où tout crame, j'ai la gorge qui brûle. Tu dis « c'est ma quête de la joie, mais tu pars si bête, ton chemin sent la poudre et le fusain. Et l'autre, l'alchimiste, tu vois pas ? Il échange quoi contre quoi, mais tu participes à la triste ébullition des peurs. Transmutation, on t'a dit, on veut de l'or, et puis tant pis. » Dear Natasha, chère amie, il en aura fallu, sur différents chemins, à différents degrés, des abandons et des infortunes, des coureuses, de faux planchers croisés entre la route à tirer et la fumée des signaux, et des pantalons presque déchirés. Épuisés de gravir des strates métalliques, dans une marche forcée vers un ciel trop bas, souriante, dans une robe anglaise, une rose choisie à la main, laquelle depuis a fané. Au milieu des mariés souvent grotesques, toi, sorti d'un trou dans la terre, gâté par l'odeur de ce raffut, pose naturellement avec noblesse sur le pont de Birakeim. Je ne me souviens pas tout de ce que j'ai vu de toi, par étincelle ou par torrent, jusqu'au sommeil. Sweet dreams. Plus que quelques jours, et je ne voulais pas que tu partes. Tout ce qu'il y avait à voir a été vu. Tout ce qu'il y avait à entendre a été entendu. Je me souviens maintenant.
et je dis tout ce qu'il y avait à dire. J'écartais de ces phrases trop timides et trop téméraires qui ont leur place dans l'alcool ou des poèmes. Des phrases non dites qui soufflent au-dessus de moi et s'étendent dans un retour imaginé. Sur la route, la chanson que tu écoutes dit qu'il n'y a pas de place pour l'amour, même au terme du périple. Est-ce qu'on parcourt le monde pour se parcourir soi-même? Ami, il y a trop de choses à dire et que je voudrais être sage pour rédiger une maxime pour tout dire. 3 nuits, j'enquête. Et bientôt le sentiment se résonne, comme après un film dans une salle plongée dans noir et silence. L'émotion persiste. Et il faut bien se lever. Il faudrait retrouver la rue, la lumière, Paris, la vie, le réel. Il faudrait éteindre le rêve avant qu'il ne devienne un nouvel espoir. Nous devons faire plus que rêver. Et c'est ainsi que se termine le 21e épisode de Comment Passant. J'espère qu'il vous aura plu. C'est possible que de temps à autre, quand je n'ai pas soit la motivation, soit le temps de préparer un épisode de présentation de texte ou d'un sujet de réflexion, il est possible que je refasse des petites lectures. Cette fois-ci, c'était des lectures de textes dont je suis l'auteur. Enfin, ça paraît très formel de dire ça, en tout cas je les ai écrits. Je remercie d'ailleurs beaucoup Hue qui a lu deux de ces textes. Et je remercie, alors j'en profite, je remercie Karine d'une fille un podcast, et je remercie beaucoup Tocheux qui a un super podcast qui s'appelle Roule avec moi, Roule avec Tocheux. Il fait son podcast au volant de sa voiture, qui a eu d'ailleurs apparemment, si j'ai bien vu la photo sur Twitter passer, qui a eu des petits soucis, donc j'espère que la voiture roulera de nouveau assez rapidement pour pouvoir réécouter un 11e épisode. Il a mis comme en passant dans ses coups de cœur du 10e épisode, ça m'a fait super plaisir, et puis il a donné son avis, des petites remarques intéressantes. En tout cas ça me fait toujours plaisir de dialoguer avec des gens que je connais pas, qui écoutent des podcasts et qui en font, du coup ça élargit le champ de perception et d'écoute, et ça vous indique encore une fois que vraiment le podcast francophone est large, il y a du potentiel, il y a plein de trucs à écouter sur le bricolage, sur des tranches de vie, sur la culture geek, sur des tas de sujets, la cuisine, l'alcool, vraiment il y a beaucoup de choses et c'est tant mieux. Nous, on se retrouve dans 2 semaines pour une présentation probablement d'un texte, peut-être d'un roman de Victor Hugo. J'hésite entre 93, Les Travailleurs de la mer. Je serais pas très tenté par faire Le Dernier jour d'un condamné, mais pourquoi pas. Ou d'un passage bien précis d'un texte, pourquoi pas la petite phrase de Vinteuil dans La recherche du temps perdu de Proust, mais ça demande pas mal de préparation, donc j'essaye quand même de réaliser des petits podcasts pas inintéressants à écouter. Et puis après, on filera vers un autre sujet, donc ça serait le 23e épisode probablement, sur la solitude et la compagnie en philosophie, très probablement avec Michel. Et puis encore après, il est fort probable qu'on arrive à faire un podcast avec Cécile, que je salue au passage, sur le cœur qui bat. Encore un grand merci à vous, et on se retrouve pour le 22e épisode. Si vous voulez savoir un petit peu plus de quoi ça va parler, bien suivez Comme en passant sur les réseaux sociaux. Allez, ciao.